Dikasih kaki. Apa coba, dereng? Sebab bola kalau dikasih kaki, kaki kita habis dicatok. Apalagi ulah kobra mah. Apalagi ulah kobra mah. Ulah kobra lagi keluyur keluyur keluyur, kaki kita kita angsrong angsrong indah. Kalau nggak modal, buset, kalah satu gua mah. Apa bedanya rok sama kapal terbang? Ayo dah. Lo jauh. Kalau kapal terbang mah dari besi, bisa kabur. Kalau rok mah dari laut. Bedanya jauh. Jadi menurut lu? Nah, itu bedanya. Kalau kapal terbang mah dari besi, kalau rok dari laut. Salah. Goblok. Udah. Kakang Semar, tuh, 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 tuh. Mau bagaimana lagi nggak ketemu ini, Pak? Maksudnya deh, Itu juragan kita. Dawala saya juragan. Cepot. Abi. Ya syukur tuh cepot tuh di abri mah. Tuh kan, Gua jangan sudah baik. Gak ngerti juragan. Lain Abi, juragan Abi, saya. Nalagaring saya juragan. Coba kemari dulu, Kakang Semar, ya. Rasanya udah berhasil saya mendapatkan petunjuk dari Dewata yang Agung. Ayo anak, kita samper juragan. Ya, kalau juragan emang udah hasil tapak berpuja semedi mah, berarti ada harapan kita buru-buru balik. Wah, rasanya kangen udah sama emak di Tegal Karang Tumaritis Mangga. Juragan sehat, Kakang Semar sehat, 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 sehat. Juragan Dawala sehat, sehat, juragan. Alhamdulillah juragan kenal jeung abdi cepot. Syukur atau syukur juragan. Duduk dulu, Pak. Juragan masih kenal sama saya? Nalagareng ya, syukur kalau juragan masih kenal. Tapi juragan biar tambah berbulan-bulan badan mah bukan tambah kuruk mah, gemuk ongkok. Karena mah juragan tambah cakep, kulitnya juga bersih. Ini batu cincin beliau sapir, juragan. Masa blau sapir merah? Oh, kalau merah mah berarti merah lima, bukan. Ini teh masih golongan pandan. Nah, kalau pandan mah cocoknya jangan timbang satu, juragan. Kalau bisa mah dicampurin sama kinyang. Maksud diri sampean atau sebelah kanan kita make kinyang perak, sebelah kiri kudu make kinyang garam. Nanti artinya ya kalau udah jangan diterusin. Si gareng mah jadi apa aja ya. Ya tadi ini mah kita mau ke jauh plak bener itu. Jadi sebenarnya begini, Kakang Semar, dalam petunjuk teh bener antara Pandawa dengan Kurawa teh mau nggak mau bakal terjadi perang Bratayuda. Apa nggak bisa itu dimusyawarahin, namanya orang sama saudara, juragan? Itu menjadi ketentuan Yang Maha Kuasa. Pan Kakang Semar bilang yang namanya ketentuan Yang Maha Kuasa mapan bukannya tibang di perang aja. Jodoh, umur, milik, rezeki itu teh aturan Yang Maha Kuasa. Jodoh seribu kali kita pengen bener dari muda apa tua ya, kalau emang waktunya copot, kalau emang waktunya berpisah mah ada aja jalan. Ya benar, juragan. Pan kadang-kadang supaya jodohnya panjang, bini jangan lagi sifatnya dibawa senang, dibawa susah juga mau. Tong boro sifatnya uang belanja cukup apa kuat, kuli-kuli juga dilakonin. Supaya apa? Supaya rumah tangganya bener. Eh, kesononya lakinya yang daglong. Kadang-kadang ada laki yang bener, kerjanya serius, sama bini sayang, sama bini cinta, eh bininya yang daglok. Ya kalau emang udah jalan begitu, ngedadak-dadak lah ada pihak ketiga. Apa coba pihak ketiga? Pelakor sih. Pihak ketiga mah bukan pelaktor, kondensor. Duh, ilah. Lain kondensor, goblok. Pihak ketilu mah kolektor. Salah tuh. Pihak ketiga mah segala kolektor, pihak ketiga mah kolor. Is, juragan. Ada ge pihak ketiga mah martabak telur. Udah. Ya umur begitu juga. Seribu kali umur kita pengen panjang dari muda apa, ngalamin anak cucu bahkan sampai ke cicit, kalau udah waktunya putus mah diambil sama Yang Maha Kuasa mah mau bisa berbuat apa diri kita? Sebab yang namanya jodoh, yang namanya umur, yang namanya harta itu titipan dari Yang Maha Kuasa. Percaya, juragan, percaya. Jadi menurut petunjuk dari dewata, perang Bratayuda bakal terjadi, tapi dalam petunjuk yang namanya Pandawa itu bakal dapat kemenangan. Ngan soal siapa yang bakal jadi panglima utama mah belum ketahuan. Mudah-mudahan aja keadaan Pandawa semua antara Gatot Kaca, Kakang Bratasena yang lain siap menjadi panglima perang dalam perang Bratayuda, Kakang Semar. Sampainya Pujastata di hadapan Arjuna, Satria Panengah Pandawa. Wadah, Arjuna, tolong diri kaula, Arjuna. Hai hai hai, ada tamu, juragan. Mundur dulu, Kakang. Mundur dulu, Dawala. Datan niratang Demak. Apa kabar, Arjuna? Baik. Siapa diri sampean? Datan niratang Demak. Selendra Salen Sumawa. Praja Satria, siapa diri sampean, asal muasal dari mana juga, maksud dan tujuan apa datangnya ini ke pertapaan Arjuna? Aku asal utusan dari Begawan Pujasarwa. Dari pertapaan Gunung Parasu. Maksud dan tujuan, maaf Arjuna, atas perintah dari Wiku Begawan Pujasarwa aku diperintahkan. menemui Arjuna buat minta pertolongan. Sebab di pertapaan Gunung Parasu, masyarakat yang ada di pertapaan Gunung Parasu nggak ketemu pada ketenangan. Adanya rombongan para buta denawa dari negara Karas Kencana, tujuannya mau ngelamar adik aku, Dewi Pujiastuti. Jadi ada gangguan di pertapaan Gunung Parasu. Makanya aku datang di hadapan diri sampean. Bagaimana, Kakang Semar? Aduh, aya anak, Juragan. Sinuhun, Juragan. Ya rasa Kakang Semar, jangan lagi sifatnya kita kenal kalipun kita nggak kenal, wajar kita ngebantu yang butuh, nolong yang perlu. Mudah-mudahan ini salah satu jalan dapat pertolongan nanti dalam perang Bratayuda. Juragan, sinuhun, Juragan. Bagaimana, Arjuna? Mudah-mudahan Arjuna ada kekuatan lawan Buta Denawa. Siap Arjuna ngebela, ngan umpama nggak ada kemajuan, jangan salahkan Arjuna. Ih, Arjuna mau ngebantu, Arjuna mau nolong juga rasanya terima kasih diri aku. Mari atuh, Praja Satria, kita ke pertapaan Gunung Parasu. Mangga Arjuna, ikut pada diri aku, kita ke pertapaan Gunung Parasu. Mangga. Mari Satria, mari Arjuna. Kemana, Pak? Ke pertapaan Gunung Parasu. Surut, udah jalan-jalan lagi aja. Ya pikiran saya kita kali, Pak. Juragan Dipati Arjuna udah kelar mah kita balik ke Tegal Karang Tumaritis. Rasanya watir sama emak di Tegal Karang Tumaritis. Yang namanya perempuan, Pak, ditinggal sama lakinya, ditinggal sama anaknya. Baik kalau di Tegal Karang Tumaritis nggak ada gangguan, coba kalau ada gangguan. Mudah-mudahan we nggak ada gangguan. Kalau tiba mudah-mudahan, kalau kenyataan coba pan yang namanya emak mah biar katanya punya lakinya jelek juga pan mama muda masih cakep bongkok. Sekarang kita lagi di hutan nih ngiringin Juragan Dipati Arjuna, tahu-tahu ada datang lelaki 10 orang ke Tegal Karang Tumaritis, terus emak diperkosa, masa nggak habis? Coba si Udel memang pikirannya kayak gitu. Bukan pikirannya, Pak, curiga mau wajar, kita watir mau wajar. Ini lagi bini kita cakep, apa yang namanya perempuan menjelek adanya ngeganggu. Nah tuh Acep bininya sengkilang, yang lain menggadeng doyan, ada juga yang ganggu tetangganya. Del, bukan, Pak, genderuwo si Udel. Ayo, mana yang lain? Cepot, gareng, kita ikut Juragan Dipati Arjuna. Mari, Del. Erek, mudah-mudahan di pertapaan Gunung Parasu makanan banyak, kita bisa kedor makan di sana. Gatut Kaca bertemu pada Batara Kresna Paja negara bela lain. Wah, wah Batara, wah. Gatut Kaca, aduh, syukur kita ketemu ini di alas Pringgadingga Pringgacara. Gatut Kaca. teh diganggu pada Prabu Gordaida, raja negara Karas Kencana. Duduk dulu, duduk, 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 duduk. Rasa khawatir diri kaula sebelum bertemu pada Wa Batara, merasanya belum tenang pikiran Gatot Kaca. Ih, terima kasih. Sekarang di mana adanya Prabu Gordaita? Jadi sebenarnya Prabu Gordaita teh lagi nyangkut di puun duri, wah. Ya, karena aku nggak tahu, saya turunin dari itu puun duri, saya bantu, saya tolongin, wah. Terus ya akhirnya begitu dia ngaku bakal mengganggu Uwa Batara Kresna, saya sangkutin lagi itu di puun duri. Deh. Kenapa nggak ditangkap pada diri sampean? Ya, kalau memang perintah dari Wabatara, sekarang juga bakal saya tangkap. Nyatanya itu Prabu Gordaita. Permisi diri kau dulu, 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 dulu. Sabar, sabar. Memang dari apa sebab buat begini, Jang? Bukan berarti keadaan Gatot Kaca punya pengebisa nggak seberapa, tapi rasa diri wa Prabu Gordaitna teh bukan raja sembarangan. Dia punya ilmu, punya pengebisa di atas kemampuan Gatot Kaca Satria Pringgandan. Ya, buat Gatot Kaca sih jangan lagi sifatnya kalahnya Gatot Kaca seri minta dikubur hidup-hidup. Saksiin pada diri wais, jangan sombong. Menurut diriwa, Gatot Kaca harus menemui Anoman Putih Perba Kencana. Waduh, ini gini hari, wah, apa dikit lagi. Yang namanya tugas mah kudu selesai. Biar di rumah besan juga yang namanya wayang mas belum jam 5 mah jangan berhenti. Waduh. Jam 7. Jadi diri kaula harus menemui Wa Anoman Putih Perba Kencana, bawa ajak bertemu dengan Prabu Gordaita. Ya, rasa diri Wa kalau bukan Anoman Putih Perba Kencana nggak ada yang bisa mengalahkan Prabu Gordaita. Ya baiklah, kalau gitu diri kaula permisi dari hadapan Wa. Di mana adanya Wa Anoman Putih Perba Kencana? Oh, bagus, belum berangkat ini sampean. Anoman Putih Perba Kencana adanya di Gunung Sondara-Sondari. Itu teh lagi ngejagain arwahnya Rahwana. Ya baik, kalau gitu diri kaula permisi. Wadah, mudah-mudahan Wa Anoman Putih Perba Kencana bisa dibawa di hadapan Prabu Gordaita. Wa bakal cari Arjuna Satria Pandawa Pandawa. Misi. Wadah, Arjuna. Sampai di Gatot Kaca di hadapan Anoman Putih Perba Kencana di Gunung Saudara-saudara. Cukup waktu. Dilawan tidur kayak gini. Wah, wah, wah. Siapa yang nyuruh goreng nasi? Lagi ngebangunin Wanoman, goblok. Kalau bisa pakai telur. Lagi ribut nasi goreng. Pakai telur. Bangun, Wak, bangun, Wak. Wak, bangun, Wak. Siapa yang ribut daging angetin? Bangga garas pikirannya. Bangun, Wak. Bangun. Bangga bener ngebanguninnya. Ah, supaya bangun biar mau diceburin sama diri aku. Ya udah diceburin ke air, mau masak kudu kagak bangun. Baik, mau dibawa itu ke kali pada diri. Si songong, aku lagi tidur diceburin. Bangsat, sama aja nyari mati diri sampean. Nembungkan tugas dilawan bari tidur. Jangan salahkan Gatot Kaca. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap pada dia. Coba, coba, nggak coba kenapa? Aku hanya menjalankan tugas perintah dari Wabatara. Ya kalau memang diri sampai mau coba-coba tahan kemampuan Gatot Kaca, jangan sampai kurang ajar, baik tahan. Jangan dipisahin, Wak. Duduk, duduk. Tunggu, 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 tunggu. Jangan dipisahin loh. Mau tahu kemampuan ini si monyet putih? Wah, sebelum di situ jadi jagoan aku juga dulu, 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 dulu. Jago tua. Keluarkan seluruh ilmu penemu, apalagi di dunia. Is. Sabar, sabar. Debongan aku lagi tidur, lagi ngimpi enak, diceburi. Tahu-tahu ada di kali. Ya debongan, jangan salahkan Gatot Kaca, dan sebab di situ tugas dilawan bari tidur. Apa mau makan gaji buta? Hah? Kalau emang kira-kira gak dibayar sih nggak apa-apa, diri sampai tidur terus juga. Kurang was. Ya, itu di tengah siapa itu? Dulu, dulu. Sepele. Pan Gatot Kaca tetimbang disuruh ngebilangin Anoman, ngapa pada berantem begini? Tahu kali dia dari Ya, tadinya mau dibilangin, Wak, tapi begitu saya nyampe tidur, dibangunin kayak apa tahu juga gak bangun. Ya pikir diri aku, matanya kena air masa kudu kagak bangun. Iya, kalau timbang di airin sedikit, Wak, tapi saya diceburin, kurang aja ini. Bahasa semua apa udah. Mau pada berhenti kan nih? Hah? Panjang. Bukan itu si kurang ajar mau di situ dia sebab tugas udah. Anoman. Gatot Kaca pada wajar dan sebab dia mah anak muda, darahnya juga gampang sama emosi. Namanya darah muda mah gampang sama tinggi. Ya muda sih muda, tapi kurang ajar. Ih, sudah. Bukan Wak ngebelain si Gatot Kaca. Makanya Gatot Kaca disuruh nemuin Anoman sebab ini teh tugas penting. Coba Anoman ngejaga di gunung saudara-saudari itu teh apa yang dijaga? Arwahnya Prabu Rahwana, Wak. Sekarang lihat ada apa enggak? Lo pasti ada, Wak, masa kudu. Ih, kalau ada mah tuh nggak mungkin Batara Kresna kudu turun gunung. Coba maafin Anoman, Wak. Buat diri wasi maaf enggak terlalu penting. Cari yang namanya Prabu Kordaitna. Tangkap Prabu Kordaitna. Itu teh tahanan diri sampean yang dijaga siang malam pada Anoman Putih Perbah Kencana. Ya baiklah, di mana adanya itu keadaan Prabu Kordaitna udah bikin kerajaan, namanya Kerajaan Karas Kencana. Baik, kalau gitu saya bakal cari yang namanya Kerajaan Karas Kencana. Kurang ajar Rahwana kuat tanpa seizin Anoman Putih Perbah Kencana. Tuh gua sih dilawan tidur. Pantes enggak kagak, nabuh kagak. Begitu dilongok, matanya merem. Itu tiap enggak malu nantinya. Orang-orang nerima bayaran, dia nerima bayaran. Mana bangun tidur gilirannya Arab ya duluan. Udah. Karena menurut petunjuk Wak Batara adanya Arjuna Satria Panengah Pandawa di pertapaan Gunung Parasu. Pertapaan Gunung Parasu sebelah mana Gunung Batu Wak Is. Gunung Batu masih jauh, masih dekat. Ikut Wak, nanti Wak yang tahu di pertapaan Gunung Parasu. Semangat Wak, mari. Ia tunda keadaan Batara Kresna juga Gatot Kaca yang mencari Arjuna. Kita ceritakan di pertapaan Gunung Parasu. Sampainya Arjuna di hadapan Baca Balat Korda Sakti Korda Geni. Jangan-jangan bohong ini si aki-aki. Makanya tadi saya bilang jangan mau diajak musyawarah kan. Pujastuti. Kita bawa, kita culik di hadapan Prabu Kordaita. Mati Majalaya Rombongan abdi sadaya tetiasa nyugemakeun. Kemari dulu kita musyawarah dulu. Ayeuna mah katoncar hideung iraha kajampadeng iraha mah kajampadeng ayeuna katuretina iraha patepang deui. Kata saya juga jangan percaya sama manusia, Kak. Udah aja kita bawa Dewi Pujastuti. Saninta buah saninta bercanda ke parapatan hapunten abdi hapunten. Eh, eh, eh. Bapak saya babet dewa ibu bilih aya kalepatan. Borodong tina jalan di zaman bicara alun-alun. Rombongan abdi sadaya hapunten hapunten anu kasuhun. Saninten oh saninten. Tuh, tuh, tuh. Diincang dikapasarakeun hapunten hati hapunten teu tiasa nyugemakeun. Janjinya itu aki-aki dengan seminggu ini hampir kelewat setengah hari ini. Bagaimana menurut diri sampean? Kan dari kemarin saya bilang jangan percaya sama manusia, manusia mah banyakan bohong ya, Kak. Yang namanya manusia mah tong boro sifatnya ke orang lain, kadang-kadang ke keluarganya ge bohong. Jadi maksud diri sampai udah aja kita ambil Dewi Pujawati, kita hancurin ini pertapaan, kita hancurin ini perdepokan. Dari tadi begitu murun udah balik, udah beres murun urusan kita. Ya cuman pikiran diri kakang yang namanya orang lamar mapan kalau bisa mah jangan pakai kekerasan, sebab yang namanya ngelamar ntar kalau udah ada jodohnya dia jadi berumah tangga memurun kekeluargaannya sepanjang-panjangnya. Kalau awalnya udah pada ribut dari ngelamar mulu, nanti rumah tangganya bagaimana? Besan antara besan gak akur ya. Tapi kalau dia pihaknya benar, coba kalau pihaknya kagak benar di pikiran kakang mau benar. Buta Denawa, aku Arjuna, Satria Panengah Pandawa. Perasaan baru ngedenger nama Arjuna. Jangan-jangan kita dibawain jagoan ini, Kang. Jangan, enak, tenang, Buta Denawa.